Nomonjoy ni jirabi chaya ta ta thangni Tiprasa rok kai si. Tamsal gela. Phung ham jotono no kaina hai tisa kwtal video bai kwtal vlog bai norok bwskango phai nukjak phaikha hwnkhe norok takhuk saslang hwnkhe jotono phung kaham tini ni video norok plan simi paithak jora nai tongdi. Gini gini tini phung achiri chiri hanya tisa cha tini khe dud cha oi na phaidi ko nahari cha men phung khe cha nang tiro. Mati na nangkha. Ha? Phung khe thwngno simi. Baba? Bwslano mai charwnai tabuk. Phungono. Mai. Ang phaidi. Ang phaidi je sikla songnani, porinani, kok manani. Na baba? Sal de. Tam sal gela. Yakung guri ya khe bo. Thenglai de, thenglai de, babu bai thenglai de. Malai bal lai mani thenglai de. Phungni 10ta baji kha, hwnkhe phungni mai chasina, phungni bai diboni tei diboro chaliya, waising sarikon chasinai, tabuk chasinai. Iko mai mui, tam sere sere wngya se. Ish, camera hamliya na. Alu chakhini tei soyabin mosdeng. Iko alu chakhini tei soyabin mosdeng mo bai tak bunai. Soyabin mosdeng phalok chakhini alu bai ses khe rikha. Yang iko masala rimai yang tongo. Guys, tabuk Teliamura khe thanang tongo, samungni bagwi kaisa project ni bagwi twi kakubai. Bike bai bazar o thanai, arpore scooty bai. Bai thanai, hwnkhe bike kagoj kwrwi. Kwchwng jang khe chwng scooty bai thanai, bazar ni simi khe. Kormoti nwng le naithok, naithok. Nono nugwi ang le thwitok, thwitok. Asa naithok tusmai phuli hui toni nai. Nangya makeup nini mwkhang nai tongnai. Sampli obo nono nugo, ang nugo, ang nugo. Yeah, yeah. Somoi obo khnao, ang khnao, ang nono. Yeah, yeah. Nomonjoy Bazar. Naithok khai khibai gale bo obo. Onek clean khai tongkha agini slai. Omo khai Uttor Maharanipur Bazar. Saka khe iko train laimani, train route. Malai twi, malai twi. Teliamura town. Malai sinai tabuk khai. Right side ma thangnai. Stop sina sikjak. Yang hangka Ambassa thangka. Ambassa. Chwng wrong side hamkha ta. Cholo. So, hwnkhe tabuk chwng Teliamura sok paijak, omo GKL office o tongo, oro kwbangma office tongo, hwnkhe kisisa kaisa samungni bagwi phailaimani, hwnkhe tabuk thangwi tongo, norok phunukgana. Remarkable progress in its various projects. Yang twi, yang twi. Yang twi sile. Sudi na bagwi de. Lagi na. Oi, sorry. Finally. 2 ghonta ni pore kok lai tongo. Tam nai nasi tam laijak sini. Kaka laijak wan. Camera kana mugui ha? Hingke thang lai sinai. Tamo? Nikha. Thang sinai. Masa helmet pokjak ni hanthang. Omo yango Teliamura town, tei yango Agartala, Bormura jotono thangmano, tak thangsinai. Hingke o khwnan to tiki ya, chwng khe amtwi jat, je jaga phano chwng chai ya, sara samung khaya, chai se samung. Hingke tabuk chalai nalai tongo. Bwswk hamnai gana oro Teliamura ni, omo yang ompi thangmani route o hotel, Grand Hotel chaini gana chamung o jaga ni bwswk. Mai sokpaikha, chakni sokpaikha. Chakni sokpaikha, alu bhaja sokpaikha, dal bwtwi tei kopi bai motor songjak. Tam nalainya. He, tongo de. Line tongo de, ang kok mai se tong tongo de na, tak siyan do. Three, sorry, 311. Chabai kha? Pun bahan bai thaske sai paijak. Oyongo twi jom bichongo lama. Same oro Grand Hotel, Restaurant and Hotel Grand. Chalo o mamui. Nomonjoy sokpaijak oro. Chini borok. Hingke dai jirabi phalo. Bini oro jirabi belai kheno thogo. Maharani puro ba Teliamura rogo phaikha hingke Nomonjoy phaiwi. Jesa kono Nomonjoy ni jirabi chaphaidi hai se eko. Niko khapangni mari khe je phainai rok Nomonjoy ni jirabi chaya ta ta thangni Tiprasa rok khai hai se. Chamani pore kok sadi. Chwng already 500 500 najak, kaka o 500 najak, 120 kilo. Hingke logi logi no swnamwi logi logi no nohornai. Hingke chwng khe yang khe laikha hingke oro ni jirabi twlangwi chaya hingke chini bwkha tongthok yang thang. Hambai hambai. Cholo tabuk khe thanglai sinai chwng. Bisingo no yang tikhe iko bazar bongni hingke chwng khe tabuk yang thangsinai. Chips, chips. Tangno nok sokpaidro. 4ta baji tongo. 4, 4:45. Kwchang kha usguri thangmani hingkai Teliamura ta Maharani pur Nomonjoy tikhai sokpaikha nogo tang sokpaidro hingkai kisa fresh up rok khaikena yakung yak suklaikena mwkhang rok sukna omo hai ta hingkai sari kaham jotono. So guys, hingkai tini ni video aswkno tini ni vlog hingkai norokno belai belai khe hambai puila ni simi paithak jora nai tongmani bagwi. Hingkai khwna haino hai teisa kwtal video tei kwtal vlog bai malai phinai hingkai khabangni malik tiki jinsong norokni takhuk saslang norokni hamjakmung support nango hingkai tabuk norok ani channel no subscribe khlai hingkai subscribe, like, share, comments hingkai teisa haino hai khwna malai phinai jotono hor kaham, tata, bye bye.